ndinganxiba sisilamba yazini ndizothi iJoni lifele emfazweni, isoja lifele empini. Izolo nditshila into yoba ii-ministers kubonakala ingathi ziyodibanisa inhloko e-Union Building todikidwa lo mba wosuku olukhulu. Ndithetha nge-30 zikaJoni. Kona South Africans ukwina siyawina because bakwi-panic mood. Le meeting lena yenziwe nje isigub khwela bavakale even abantu bebe-attendile besitsho into yoba abafumananga kwathuba loba baziprepare enough njoba ibizolo le meeting lena abanye ukhona beyifumana izolo into yoba kune-meeting eso okumele bayo-attend. Hayi-ke nematshi bi-attendile apho nama-political parties e-attendile apho but kubonakala ingathi bathe xa beyibona imatshi into yoba le nto abayibizelwe pha ingathi nobungudede obuthile ibashiye bekhamisini abayigqibanga lo meeting le imatshi yaphuma kuyo yonke lonto yabo. So nzaza nayo kakuhle ke ngoku so ibilidwa ngu-Minister of Justice ukhubaye le meeting lena kulapho esithathe khona wasibeka wasixela nge-statistics endingasazi ke phofu i-statistics esinto yoba basithathaphi basikhawunte njani kusithetha ngabantu abangekho documented apho but ke watsho umcimbo nokwenza ne-statistics waze watsho into yoba ngawaphi nokwawona amazwe akubonakala ingathi maninzi kakhulu apho. Hayi-ke iMalawi, iZimbabwe neMozambique ngabona abantu abahamba phambili okuthiwa baninzi apha. Watsho nanomcimbo oba zingaphi i-undocumented immigrants zibanjwayo zingaphi ezidipothwayo yonke lonto leyo so uyavuma into yoba ingxaki yona ikhona but ke bengafuni ukuvuma into yoba bayohluleka. Uyabona into yoba bona ba-aware into yoba ukwehluleka bayehluleka but abafuni ukuyivuma and abanayo into ethi abafuni into yoba i-South Africans zize zithathele umthetho ezandleni zayo. And kulapho ke ngoku i-South Africans zingena khona because si-aware into yoba ukwehluleka bayehluleka. Hayi bafethu, uMam Angie yena kwicala lamaJoni uwakhiphile amagama athi egrogrisa aba-South Africans ke phofu ngamaJoni into yoba bengamajoni nje ba-ready once ukuthi weskiw bona bazawusabela. Amazi uthetha ngawapha amajoni. Number 1, bayibulele i-security cluster yethu bawabulele amajoni. Kunamajoni vele kwawona ajike yaphenduka inyawuphi. Kunamajoni wona self sasike seva indlela aba-traumatized ngayo bajike babulalana bebodwa. Sithetha ngamajoni akungabafowethu ngabafowethu abazii-sisters zethu eziyana. So njoba efuna ukusithembisa ngazo nje into yoba bazajike bakhombe imibhobho apha kuthi they must be very careful ngento abazathi bayenze because right now even la generation ama-1976 asijoyinile bafethu. I am so impressed to also confirm before ndiyilibala into yoba ama-2000 kwicala lase-Vosloorus ngabe kwicala lase-Ekurhuleni athi nje nawo ajoyinile. Ngabona abantu bebendiphi ixhala because ububona into yoba silwelwa izwe lethu but abona abantu abazawuthi babenefite kuyo yonke lento abona i-future generation ngabo beberhuqinyawo bafethu. But I'm pleased to confirm into yoba bathi nje kwicala lase-Ekurhuleni baze bazimisele ukuyolwela umcimbo nokwenza ne-local business. Bathi bazifuna zibuye ngakubo. Kuvakale into ethi bazimisele into yoba bayomatsha bona bengama-2000 bafethu. La generation ka-1976 ingenile apha ithi nje sinani and sithetha ngento ezinamava ezizasixelela into yoba zazenze njani zisifundise njoba kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili. Bafethu ndinogogo bendihamba naye. Ndihamba nogogo apha ndithe xa ndigqitha egaraji wathi ugogo bona ngexesha labo babesithi ngena garaji thenga petrol chisandofa. Kutsho ugogo uyabona into yoba ku-heartful kwabona ekhona ke phofu endidibene naye kwezi social media ugogo. Hayi akamyekanga upresident wenu umthuke to hell upresident wenu. Wanawo umbuzo othi nicingela into yoba i-South Africa lena nazalwa niyifumbethe ngesandla na njoba nifuna ukuyitreat ngathi yeyenu ngathi niyayi-owna na. So uyabona into yoba kwabona bathini ba ene njoba bekumane kuthetha into yoba hayi ngabantu abadala bavotela namzekelo ne-ANC nani. Hayi bafethu bathi nje they are done ngento nokwenza ne-ANC. Sibuye kule nto esikuyo. Hayi-ke ziyithethe bathethe kuthethe nonzuza ngokwecala le i-deputy kwicala la kwa-Home Affairs. Hayi-ke abe nawo amagama nje akawakhiphayo akawathethayo naye unzuza. Bafethu uyavuma naye unzuza into yoba into yona i-challenge ikhona. I-challenge i-South Africa ifacea i-challenge. Kulapho ndisithi South Africans ningena khona nina. Hayi-ke bafethu yonke lonto leyo basenelele nale behlalwa imibuzo kwabona eminye yakhona abangakwazi ukuyiphendula. Memorandum xa kuyo yonke leyo xa simane si-protesta simatsha sithini now niwaphendulile na
kube cwaka abawaphendulanga. So right now bebezele ngokungathi ngabantu nje abazofuna ukubona abathi nje hayi inoba sithethile nje nabo ukuze okanye uzotesta nje amanzi, because wena uJacinta after this uyawaba ne press briefing yakhe apho nizayithasha khona nayo. So yabona nje kubonakala ngathi nje ngabantu nje bebefuna nje ukuzohorisana nje nabantu ngongathi hayi akuthi hayi baba fethu niphi umam enje eze ekhipha amagama ngongathi akunya crisis. Phofu ke thina sise South Africans sithi lento i-national disaster, mayideclare ba i-national disaster lengxaki esikuyo, but bona babe besithini besafuna ukuhlala emanyaleni. Hayi ke bafethu yonke lonto le ayihambanga kahle ncama, but nje bona ngisho into ba apho bekhona ba-aware into ba kwenzeka la nto into ba hayi South Africans sifake ikhoti inqulu. Siphuma apho ke ngoku after kuvakale into ba i-March and March izoba ne-press briefing. Ayike ibe nayo i-press briefing ke I'm not sure, but ndiyahalela ukuthi noba yoqala okanye yoqala mina endiyazi uye kuba bebemana be-interviewer nje by kubone bamane bevela kuma-interviews. This for mna I may be wrong, but I think it was for the very first time apho befumana platform efana nale okuyeyabo ngqo. Nizawukhumbula mos bebeke bavela nini kune-press briefing yayifaka no Premier Othami Ntuli, yayifaka no General Ntatamkhola. So lela bokuyeyabo ijongene nabo ngqo. Bafethu inonganixelela yona kula press briefing i-message clear ithi ugovernment uzawukwenza lento efuna zi-South Africans e-countryni yama-South Africans uba ngaba bangama-South Africans, and uba ngaba bathi bahalela ukuthi ba-unleashe amajoni on us. Those are our brothers and sisters. Like I said, they can do it. We are ready. Because into singazuyimela into basimane sihoriswa kuyawu end up abantwana bethu bengenaliswe to live in. Abantwana bethu bayawu end up bengama-foreigners apha. Bafethu ndimane ndithetha nabantu abathi besiqabele eTexini. I was the only one I could not hear ubabathini. Uzibhaqa yena foreign national eTexini. So these challenges esixa sizijonga ezo uyabona into ba baya besanda, and if nothing is done, South Africans will be foreigners in South Africa. Ayike khona amagama avelile athe yonke lento esiyenzayo asibuyi ngamva asihoxi. Sengena kulo mcimbi ke ngoku we-March and March asihoxi. Le esiqalile into yoba siyabawonisha sibenza away into ba umcimbi umephi. Uba ngaba kuza kwenzekani should the government not do anything about it, because right now kulindelwe into ba ugovernment esime ngaphambili makaqalise uthini ukuthethisana ne-embassies zalamazwe. Gogu uyanyanzeleka by force by fire into bathini astart ama-negotiations nezi embassies ngaphandle into ba kubonisa into ba bazawahamba njani kumele bahambe. Yinto language ngathi ngoku eseyifunwa, because ithi lento uba ngaba abahambanga kucacile into ba abese obesheke nabo ngebirthday yami nge-30 sika June bafethu. Ngaba abazabe besixelela into yoba asiyindawo enzani into nicinga ukuyenza. Hayi futhi uvakalehleka uMangobese naye xa kubuza into ba okay uba ngaba ababantu abahambi kuza kwenzekani. Hayi si aware futhi sizi South Africans into ba abazuhamba bonke. Leyo si aware into ba abazuhamba bonke, asiyozi fools ngaleyo ndlela into ba sigcina into ba sikuzawuvuka nje wonke umuntu uyambila but nje no ikhona into ezabe ithini izabe yenzekile, and kwaba bazathi babe abahambanga nge-30 ngaba bazabe inoba bethe enzani into enicinga ukuyenza ngendlela ukubonakala ngayo. Bafethu kuthiwa right now akubuyelwa mva, i-demands sizenzile, uxelelwe yonke into government kumele into ba abe by now uyivile. Sesithetha ke ngopress uqobo uthule uthe cwaka. Noba bangadecide into bathi bazawukhulula amajoni mawenze amajoni, and into abayipledgela amajoni bafethu ingalityalwa. Amajoni bapledgele ukuprotecta i-country, which is what we are trying to do. We are trying to preserve South Africa bafethu. We are trying to save South Africa, but also bapledgele ukuprotecta South Africans. So uba ngaba they'll do the opposite, that is on them ne-conscious zabo. And inzondo eyawuthi iyenze lonto leyo yenye, but right now we are saying we are ready. Dala what you want to dala, but we would have died fighting for what is rightfully ours. Asijiki. Bafethu uTata Nelson Mandela kunamagama kake wawaveza wathi if the ANC does what the apartheid government used to do, we the people of South Africa have a duty to do to the ANC
what the ANC did to the apartheid government. So it is either now or never. Saying the great lendlela esihambile bafethu. Anlindelanga into ba right now kube khona abantu ibhrukwe zabo ezizagcwala umoya. Noma bangasirhokisa ngantoni, it is okay, it is well. Let them do what they want to do. But ukujika ukubuyela emva saying the great lendlela esihambile bafethu. I am pleased to confirm into ba noko sezikhona zinintsana zibaliqela ngoku iprovince noko ezijoyinayo. In Northwest bafethu I've been working in Northwest ngiyalaze laqalela ingapha yana diphilile nje kakhulu kulo. Someday I will share my story, but now it's not yet the time. So ijoyinile na Northwest ngapha bafethu iFree State sivile iBloemfontein izolo nayo into ba ijoyinile hayi bingadlali ibilutha ukukhula bafethu. Mina itertiary yami ndiqale eBloemfontein uphangela ndaqale eBloemfontein, so ukubhadlabhadla ndiqale phi eBloemfontein. So igazi lobupatriotism laseBloemfontein ndiyalazi bafethu. Andikho ndoni ke phofu lo mcimbi onokwenza nokulutha, because bazasichana kulando sizawulutha sidle kube ngubhubhane, because basengasipoisona nakulando leyana. But ke ubupatriotism nani yinto enzayincoma kwicala laseFree State. Eastern Cape bafethu, Eastern Cape iyaqhuma. Phakemi Eastern Cape igqebekha ithi nge29 ifuna ukureclaim back isity yabo. Almost ilibheki yavakala bafethu nabo bathi babhizi. Asiphelelanga ke apho bakhona abantu abanibhalelayo bafethu kwicala laseNice na kuthiwa ingathi iNice number fethu kuthuleke ingathi ayikho into eyenzakalayo, of which ingathi bathi imajority yabo kwelacala ingathi sebeya ba overpower ngaba bantu bokufika. So iyafuna into ba abantu abaseduze kwelacala laseNice na bangayeki nje, please sicela nje at least makube khona umnyakazo la kwelacala mabaphakame, because uba ngaba kwenziwa anything bazavele bathi xa bebaleka kwezo ndawo ababalekela kuzo babalekele kwelacala, because kuthiwa bakhona ene baliqedlana even kulamacala waseNice na. South Africans yanithanda sengathi right now singabumbana. So what we're dealing with here is a government that is itching for violence. I think for them it's an opportunity to test their powers, because if they wanted to deal with crime and deal with violence and deal with all the problems that we have in the country, all that excitement that they have, they could have used it right now. We're dealing with a lot of crimes and criminals and organized crimes, but I've never seen them so excited to unleash the military. So if our demands are not met, we'll see. Thank you. Can we take a news essay?